محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا 14 deh. اللهم وسلم على سيدنا محمد. Empat, oh, bak saya, oh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. Ipeubuet tawatih mi. يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا. أي تكون هذه المعرفة رأس مال يوصل إلى كشف ما لا ينكشف في الدنيا. كما أن من معه سراج خفي فإنه يجوز أن يصير ذلك سببا لزيادة النور بسراج آخر يقتبس منه، فيكمل النور بذلك النور الخفي على سبيل الاستتمام. ومن ليس معه، hana lagèe peubuet lah. Hah? ومن ليس له معه أصل السراج فلا مطمع له في ذلك. فمن ليس معه أصل معرفة الله تعالى لم يكن له مطمع في هذا النور. فيبقى كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها، بل كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب، ظلمات بعضها فوق بعض. فإذا لا سعادة إلا في معرفة الله تعالى. Firman Allah Ta'ala, "يسعى بين أيديهم," memancar ianya cahaya di antara hadapan mereka itu dan di kanan-kanan mereka itu. "يقولون," berkatalah mereka itu ureuëng-ureuëng nyang arif, peue kheun, "ربنا," wahai Tuhan kami, "أتمم لنا," Sempurnakan olehmu bagi kami akan cahaya kami. Artinya, takunu hadhil ma'rifatu ra'sa malin yusilu ila kasyfi ma la yankashif fid dunya. Artinya adalah ini ma'rifah, itu ulée harta yang menyampaikan ianya ulée harta kepada terbuka barang yang tidak terbuka ia barang di dalam dunia. Sebagaimana barang bahwa sungguh si man yang sabit besertanya man itu lampu yang kecil. Fa innahu, maka sesungguhnya man itu boleh jadi oleh bahwa adalah demikian lampu yang kecil itu sebab bagi meutamah cahaya dengan lampu yang lain. Yang mengambil ianya lampu kecil daripadanya lampu yang lain. Atau yuktabasu, yang diambilkan akan dianya cahaya daripadanya lampu yang lain. Fayakmilun nuru bidzalikan nuril khafi, maka sempurnalah cahaya dengan sebab demikian cahaya yang kecil ianya cahaya, ala sabilil istitmam, di ateueh jalan menyempurnakan. Wa man laisa lahu aslu siraj, dan bermula si man yang tidak adalah baginya man itu asal lampu, fala matma'a lahu fi dzalika, maka tidak ada loba, tidak ada harapan baginya man pada demikian cahaya. Faman lahu ma'ahu aslu ma'rifatillah, maka bermula si man yang tidak adalah baginya man itu asal makrifah Allah Ta'ala, niscaya tidak adalah baginya si man itu harapan pada ini cahaya. Maka kekal ianya man, kaman seperti si man bermula umpamanya man itu di dalam segala kegelapan. Yang tidak ada ia man itu ia sabit dengan yang keluar daripadanya kegelapan. Bahkan kadzulmatin, bahkan seperti kegelapan di dalam laut yang dalam. Ianya laut yang ditutup akan dia laut oleh gelombang. Min fauqihi maujun, dari atas, sabit dari atasnya gelombang, itu gelombang. Min fauqihi sahabun, dari sabit daripada atasnya gelombang, itu awan. Min fauqihi sahabu dzulumatin. Sabit daripada atasnya gelombang itu awan-awan kegelapan. Ba'diha fauqa ba'din, sebahagiannya kegelapan di atas sebahagian. Jadi, ya, surah likot. Ilmu dengan zat Allah, ilmu dengan Allah, ilmu dengan sifat dan af'alnya Allah. Lian hikmah Allah Ta'ala pada kerajaan langit dan kerajaan bumoe. Lian hikmah pada tertib dunia dan akhirat, dan lain-lain yang berkaitan dengan nyan adalah kesempurnaan yang hakiki yang bisa mendekatkan orangnya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ureuëng yang memiliki ilmu nyan, ya, bisa, ya, mendekat, ya, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kesempurnaan nyan kekal hingga keudeh lheueh maté. Nyan makrifah, nyan makrifah Allah, makrifah sifat dan af'al, nyan adalah cahaya bagi ureuëng-ureuëng nyang makrifah. Oh watée lheueh maté. Nyang cahaya nyan terpancar singoh di hadapan, di kanan-kanan ureuëng nyang makrifah. Geukheun lé ureuëng nyang arif nyan teungoh, "Rabbana atmim lana nurana." Wahai Tuhan kamoe, neupeusempurna cahaya-cahaya kamoe. Jadi, makrifah Allah, makrifah segala sifat dan perbuatannya Allah, nyan adalah modal utama untuk terbuka segala sesuatu yang hana terbuka inoe dalam dunia. Ya, nyan modal utama untuk tateupeue atra nyang hana tateupeue inoe lam dunia. Ya, teupeue geutanyoe ureuëng lam dunia kon kasyaf. Maknanya hana mandum tateupeue. Ya. Jadi, makrifah nyan modal untuk terbuka segala sesuatu yang atra nyan hana terbuka inoe dalam dunia. Perbandingan jih lagée sidroe ureuëng na lampu cét. Ya. Lampu nyan na cahya jih walaupun ubit. Nyan boleh jadi lampu ubit nyang na bak ureuëng nyan jeuet keu sabab untuk meutamah cahya deungon lampu nyang laén. Ya, jadi modal phon geuh nyan, ya, na lampu cét. Ya, gara-gara lampu cét nyan teuk jeuet keu sabab, ya, meutamah cahya deungon lampu nyang laén. Ya, nyang lampu cét bunoe diambilkan cahya daripada lampu nyang laén nyan. Maka sempurna teuk cahya. Ya, awai ka na cahya dari lampu nyang ubit, dudoe meutamah lampu nyang laén. Lampu nyang laén nyan berfungsi sebagai penyempurna cahaya. Man meunyoe ureuëng hana lampu sama sekali, hana aslus siraj. Lampu sama sekali hana lagée. Ya. Kon ubit rayeuk, tetapi hana sama sekali lampu. Nyan berarti hana harapan untuk na cahaya bagi ureuëng nyan. Hana harapan untuk na cahaya watée lheueh maté. Ya. Maka, nyang perbandingan jih, kesimpulan jih, ureuëng nyang hana makrifah sama sekali inoe dalam dunia, nyan hana harapan untuk mendapatkan cahaya lheueh maté. Ya, ureuëng nyang hana makrifah sama sekali, hana asal makrifah, ya, inoe dalam udeb donya. Nyan berarti ureuëng nyan hana cahya sama sekali teungoh lheueh maté. Meunyoe na makrifah, ya, walaupun cahya nyan cép, tetapi ka na cahya. Dengan cahya nyang ubit nyan, na harapan untuk meutamah cahya-cahya nyang laén. Dengan sebab cahya nyang laén nyan, maka sempurnalah cahya. Jadi, meunyoe ureuëng nyang hana makrifah sama sekali, hana harapan untuk mendapatkan cahya lheueh maté, maka kekal ureuëng nyan, ya, di dalam kegelapan yang hana harapan untuk teubiet daripada kegelapan nyan. Kaman masaluhu fidz dzulumati laisa bi kharijin minha. Saban lagée ureuëng nyang umpama gobnyan di dalam segala kegelapan, ya, laisa bi kharijin minha, hana harapan teubiet daripada kegelapan nyan. Bahkan lagée kegelapan nyang na di dalam laôt nyang dalam. Ya. Nyang ditôb oleh geulumbang. Di ateueh geulumbang nyan na geulumbang nyang laén. Di ateueh geulumbang nyang laén nyan na awan geulap. Seubahagian daripada awan nyang geulap nyan meunutupi di ateueh seubahagian nyang laén. Ya. Jadi hana cahya, hana cahya meubacut pih. Ya. Seupôt cilip. Ya, ureuëng nyang hana makrifah sama sekali inoe dalam dunia. Jadi makrifah nyan adalah nur lheueh maté. Faidzan la sa'adata illa fi ma'rifatillahi ta'ala. Maka ketika itu tidak ada kebahagiaan kecuali pada makrifah Allah Ta'ala. Ya, jadi hana kebahagiaan selain daripada pengetahuan geutanyoe tentang Allah, mengenal geutanyoe tentang Allah. Wa ma ma'ada dzalika minal ma'arif fa minha ma la faidata lahu aslan. Dan adapun bermula barang selain demikian daripada segala makrifah-makrifah, maka sebahagiannya makrifah, maka niscaya sebahagian daripadanya makrifah itu barang yang tidak ada faedah bagi barang aslan sama sekali. Ya. Makrifah yang selain Allah. Ya, nyan na nyang makrifah nyan hana faedah sama sekali. Pengetahuan selain daripada pengetahuan tentang Allah, sifat dan perbuatan Allah, na nyang hana faedah sama sekali. Kita contoh كمعرفة الشعر, seperti pengetahuan mengenal geutanyoe tentang syair. وأنساب العرب, dan ke bangsa-bangsa ureuëng Arab. وغيرهما, dan lain keduanya. Nyan hana faedah sama sekali. Na pengetahuan geutanyoe tentang syair, pengetahuan geutanyoe tentang keturunan, ya. Keturunan ureuëng Arab. Nyan hana faedah. ومنها ما له منفعة في الإعانة على معرفة الله تعالى. Dan sebahagian daripadanya makrifah-makrifah itu barang yang sabit bagi barang itu manfaat pada membantu di ateueh makrifah Allah Taala. Ya. Maknanya na sebahagian makrifah nyan jeuet keu peunolong untuk makrifah Allah. Ya. Jadi jih, pengetahuan geutanyoe nyan jeuet keu wasilah untuk mengetahui tentang Allah, sifat dan perbuatannya Allah. Kita contoh كمعرفة لغة العرب, seperti mengetahui bahasa Arab, والتفسير والفقه والأخبار, dan mengetahui tafsir, mengetahui ilmu fikih, mengetahui hadis-hadis. فإن معرفة لغة العرب تعين على معرفة تفسير القرآن. Maka sesungguhnya mengenal bahasa Arab, makrifah bahasa Arab itu membantu ianya makrifah di ateueh makrifah tafsir Al-Quran. ومعرفة التفسير تعين على معرفة ما في القرآن من كيفية العبادة. Dan bermula mengenal tafsir itu membantu ianya mengenal tafsir di ateueh mengenal barang yang na dalam Al-Quran, yaitu daripada cara-cara ibadat. والأعمال التي تفيد تزكية النفس, dan bermula segala amal itu memberi faedah ianya amal akan membersihkan jiwa. ومعرفة طريق تزكية النفس تفيد استعداد النفس لقبول الهداية إلى معرفة الله سبحانه وتعالى. Dan bermula mengenal jalan membersihkan jiwa itu memberi faedah ianya mengenal akan persiapan jiwa bagi menerima hidayah kepada makrifah Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Jadi yang inti kebahagiaan pertama yaitu pada pengetahuan kita tentang Allah. Pengetahuan selain Allah Taala, ya, nyan terbagi-bagi. Na sebahagian pengetahuan geutanyoe nyan hana faedah sama sekali. Na sebahagian pengetahuan geutanyoe nyan bermanfaat pada membantu di ateueh pengetahuan geutanyoe tentang Allah. Ya, lagée contoh, geutanyoe na pengetahuan tentang bahasa Arab. Mengerti bahasa Arab, mengerti tafsir, mengerti fikih, mengerti hadis-hadis. Nyan pengetahuan geutanyoe tentang bahasa Arab nyan bisa membantu geutanyoe di ateueh mengetahui tafsir Al-Quran. Gara-gara mengerti bahasa Arab, mengerti tafsir. Lheueh nyan mengerti tafsir membantu geutanyoe untuk mengerti kandungan Al-Quran. Ya. Daripada kaifiat-kaifiat beribadat. Ya. Watée ka muphom kaifiat ibadat, ka taibadat. Ya. Ibadat nyan, amal geutanyoe nyang saleh nyan memfaedahkan kepada membersihkan jiwa. Gleh até. Mengerti jalan membersihkan jiwa, nyan berfaedah kepada, ya, persiapan jiwa untuk menerima hidayah kepada makrifah Allah Taala. Jadi gara-gara amal nyan gleh jiwa. Watée jiwa geutanyoe ka gleh, nyan ka siap jiwa geutanyoe nyan untuk menerima makrifah. Nyan bah. Dubna makrifah, dubna nikmat lé maté. Ya, jadi amal nyan adalah tazkiyatun nafsi. Ya. Peugleh. Indah. Jeuet. Min kaifiyatil ibadat wal a'mal jeuet. Ilmu dah? Manfaat ni. Apabila ngon ilmu kedokteran nyan sehat, até sehat nyan geupakai untuk makrifah. Nyang ilmu doktor nyan sehat, ngon sehat nyan geupakai untuk peue-peue laén, nyan berarti hana kebaikan. Jadi, tergantung tujuan jih. Ya. Kasat jih, ujong-ujong jih peue. Sebab ilmu yang hakikat jih mulia hanyalah ilmu yang berkenaan dengan Allah. Seandai jih ilmu-ilmu yang lain bukan membantu untuk makrifah Allah, sungguh ilmu yang lain tidak ada harga sama sekali. Jadi mulia ilmu yang lain karena wasilah terhadap makrifah Allah. Nyan tapeugah bahasa tu meunoe. Bermanfaat ilmu-ilmu yang lain, meufaedah mulia ilmu-ilmu yang lain nyan karena tauhid. Ya, karena mentauhidkan Allah. Meunyoe kon fungsi jih untuk mentauhidkan Allah, sungguh ilmu selain daripada ilmu tauhid, ilmu makrifah nyan tidak ada faedah sama sekali. Nah. Jadi wasilah jih. Wasailnya hukum makasid. Meunyoe maksud jih mulia, nyan sarana nyan mulia. Meunyoe maksud jih hana mulia, sarana untuk menuju keunan hana mulia. Ya. Kiban hukum maksud, begitulah hukum sarana. Ma'arif nyang jeuet keu i'anah ma'rifatullah wala maklum azali. Kiban? Ma'arif nyang jeuet keu i'anah ma'rifatullah, ini wala azaliyah atau mutaghayyirah? Na dua macam. Nah. Boleh jadi dua macam. Boleh jadi mutaghayyir, ya, boleh jadi hana. Lampu nyang jadi gara-gara na lampu nyang beuet, sebab na lampu nyang laén. Nyan lampu nyang laén nyan di pane ya? Nyan atra neuitmam lé Allah. Rabbana atmim lana nurana, ya Allah, sempurnakan bagi kami akan cahaya kami. Cahaya bak droe ka na bacut. Geulakée bak Allah, ya Allah, neusempurnakan cahaya kami. Jadi, surah jih peue kheun kana ngon pancé. Ya? Ya. Kana ngon pancéng, kana bak droe bacut, maka na nyang laén. Meunyoe bak droe hana, nyan nyang laén pih hana. Kiban tameudoa, "Atmim lana nurana, Rabbana atmim lana nurana." Ya Allah, sempurnakan bagi kami akan cahaya kami. Sedangkan cahaya meulimong that. Ya, peue nyang keuneuk sempurna. Ya. Tapi karena cahaya bak geuhnyan ka na bacut, cahaya nyan belum sempurna, maka lakée bak Allah, "Atmim lana nurana." Meunyoe na sarana nyang mungkin beurubah. Nah, na pengetahuan yang menjadi sarana terhadap pengetahuan geutanyoe tentang Allah yang mungkin berubah. Na nyang hana mungkin berubah. Ya. Meunyoe nyang berubah, nyan berarti pengetahuan nyan kembali kepada ata likot, wahmi. Meunyoe nyang hana berubah, nyan berarti hakiki. Ya. Hana berubah-berubah lé, azaliyah. Kan? Waqi'. Lagèe buah contoh likot. Poh 10 pengetahuan geutanyoe sidét dalam rumoh. Boleh jadi poh 11 ka iteubiet. Watèe sidét ka iteubiet lam rumoh poh 11, geutanyoe mantong tayakini sidét mantong lam rumoh, kan berarti pengetahuan geutanyoe nyan kan ka tagayur, ka berubah. Ka jeuet keu jahé. Nyan ban. Jadi makrifah nyan meunurot gleh jua. Ya, makrifah atau nikmat akhirat sekadar makrifah. Makrifah itu sekadar tazkiyatun nafsi. Tazkiyatun nafsi itu tergantung amal. Menurut amal, menurut nyan tazkiyatun nafs. Menurut tazkiyatun nafs, menurut nyan gleh até deh, atau menurut nyan makrifah. Menurut makrifah, nyan keuh dubnan nikmat uroe akhirat. Ya. Atau menurut makrifah, menurut nyan toe geutanyoe dengan Rasulullah, menurut toe geutanyoe dengan Rasulullah, nyan keuh menurut nyan toe geutanyoe dengan Allah Taala. Ya. Jadi fungsi amal, amal jawareh, ya, adalah untuk membersihkan jiwa. Ya. Karena dengan dosa, nyan jiwa geutanyoe nyang kuto. Dengan taubat, gugurnya dosa. Gleh jiwa. Ya. Dengan kebaikan-kebaikan, ya, menggugurkan dosa. Gleh lom jiwa. Ya, jadi semakin le kebaikan yang dilakukan oleh tubuh, nyan semakin, ya, bersih jiwa. Tujuan daripada bersih jiwa nyan untuk makrifah. Jadi beramal nyan untuk makrifah. Ka kan? Kama qala ta'ala, sebagaimana berfirman oleh Allah Ta'ala, "Qad aflaha man zakkaha," sungguh kemenanganlah si man yang membersihkan ianya man akan dia jiwa. Muflih adalah orang yang membersihkan jiwa. Orang yang menang, orang yang mendapatkan kemenangan adalah orang yang membersihkan jiwa. Wa qala azza wa jalla, dan berfirman Allah azza wa jalla, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Dan orang-orang yang mujahadah oleh mereka itu pada jalan Kami, sungguh pasti Kami tunjukkan akan mereka itu jalan-jalan Kami. Ya, ureuëng geumujahadah nafsu. Ya, nyan pasti ureuëng nyan akan neubri hidayah lé Allah Taala kepada jalan kami, yaitu kepada makrifah. Fatakunu jumlatu hadzihil ma'arif kal wasail ila tahqiqi ma'rifatillahi ta'ala. Maka adalah jumlah ini makrifah-makrifah itu seperti segala sarana kepada memastikan mengenal Allah Ta'ala. Wa innamal kamalu fi ma'rifatillah, dan hanya saja bermula kesempurnaan itu pada mengenal Allah. Wa ma'rifati sifatih wa af'alih, dan mengenal sifatnya Allah dan perbuatannya Allah. Wa yantawi fihi jami'ul ma'arifil muhitati bil maujudat. Dan terkandung, ya, di dalamnya kesempurnaan oleh segala makrifah-makrifah yang meliputi ianya makrifah dengan segala yang ada. Nah. Jadi termasuk di dalam makrifah nyan pun, kesempurnaan bunoe pada makrifah Allah, makrifah sifat, makrifah perbuatannya Allah. Terkandung di dalam kesempurnaannya, yaitu sekalian makrifah pengetahuan yang meliputi, yang berkaitan dengan segala makhluk yang ada. Pakon, izil maujudatu kulluha min af'alih. Karena bermula segala yang ada seluruhnya itu daripada perbuatannya Allah. Bina yang maujud, nyan banmandum adalah perbuatan Allah. Mengenal perbuatan Allah adalah bahagian daripada kamal. Sama dengan mengenal atra yang maujud, nyan juga bahagian daripada kamal. Faman arafaha min haitsu hiya fi'lullahi ta'ala wa min haitsu irtibatuhu bil qudrati wal iradati wal hikmah, fahiya min takmilati ma'rifatillahi ta'ala. Maka bermulasiman yang mengenal nyaman akan dianya yang maujud. Min haitsu dianya yang maujud itu perbuatan Allah Ta'ala. Dan dari segi keterikatannya maujud. Terikatnya maujud dengan kudrah dan iradah dan hikmah Allah, maka bermula dianya maujud itu sebahagian daripada kesempurnaan makrifah Allah Ta'ala. Jadi, makrifah maujud min haitsu fi'lullah. Ya. Bèk terlepas daripadanya. Makrifah, makrifah itu yang mengerti, mengerti atra yang maujud. Tapi kan karena maujud nyan perbuatan Allah, kan di segi terikat adanya maujud nyan dengan kudrah dan iradah Allah. Ya, atau keadaan maujud nyan begini, begitu nyan na hikmah daripada Allah Ta'ala. Ya, meunyoe kon segi nyan, ya, nyan hana jeuet keu sarana terhadap makrifah Allah. Tapi meunyoe mengerti geutanyoe terhadap alam, di segi alam itu adalah hasil daripada perbuatan Allah. Di segi alam itu terikat dengan kudrah dan iradah Allah dan hikmah Allah. Nyan meunyoe segi nyan tamakrifah alam, berarti makrifah geutanyoe tentang alam nyan menjadi penyempurna terhadap makrifah Allah Ta'ala. Wa hadza hukmu kamalil ilmi zakarnahu. Dan bermula ini, itu hukum kesempurnaan ilmu yang telah kami sebutkan akan dianya kesempurnaan. Wa illam yakun laiqan bi ahkamil jahi war riya. Sekalipun tidak ada ianya hukum kesempurnaannya, atau sekalipun tidak ada ianya sebutan, itu layak dengan hukum kedudukan dan riya. Ya, walaupun, peue kheun, hukum tentang kesempurnaan ilmu nyan hana layak dengan hukum jah dan hukum riya. Tapi nyang ka lheueh geuseubut likot. Dalam pembahagian kamal. Walakin auradnahu li istifai aqsamil kamal. Akan tetapi kami datangkan akan dianya hukum kesempurnaan ilmu untuk menyempurnakan pembahagian-pembahagian kesempurnaan. Layak, kurang layak. Kureueng munasabat berbicara kesempurnaan ilmu dengan pembahasan tentang menguasai até dan ria. Ya, kureueng na kecocokan. Tetapi, ya, geupeugah cit atra nyan, yaitu untuk geusempurnakan pembahagian-pembahagian kamal. Kamal nyan yang berkaitan dengan jah dan ria. Wa ammal qudratu falaisa fiha kamalun haqiqiyun lil abdi. Kamal dua macam tinggai dikeue, yaitu pada ilmu dan kudrah. Dan adapun bermula kudrah, maka tidak adalah padanya kudrah itu kesempurnaan yang hakiki bagi hamba. Ya, kan? Jadi kudrah nyan hana kesempurnaan yang hakiki bagi hamba. Meunyoe ilmu na kesempurnaan hakiki dan na kesempurnaan wahmi. Ya, kesempurnaan hakiki yang berlanjut sesudah kematian. Yang tidak berlanjut kepada kematian, sesudah kematian, yang bukan sempurna, kesempurnaan yang hakiki. Adapun kudrah, hana istilah kudrah nyan kesempurnaan yang hakiki bagi hamba. Bal lil abdi ilmun hakikiyun, akan tetapi sabé bagi hamba itu ilmu hakiki. Yang na ilmu hakiki bagi hamba, kudrah hakiki tidak ada. Walaisa lahu qudratun hakikiyatun, dan tidak adalah bagi hamba itu kudrah yang hakiki. Wa innamal qudratul hakikiyatu lillah, dan hanya saja bermula kudrah yang hakiki itu sabit bagi Allah. Tidak ada bagi selain Allah. Wa ma yahdusu minal asya aqiba iradatil abdi wa qudratihi wa harkatihi fahiya hadisatun bi ihdasillahi kama karrarnahu fi kitabis sabri wa syukri wa kitabit tawakkul wa fi mawadhi'a syatta min rubu'il munjiyat. Dan bermula barang yang terjadinya barang daripada segala sesuatu sesudah iradah hamba dan kudrahnya hamba dan bergeraknya hamba, itu maka niscaya bermula dianya asya, itu terjadi ianya asya dengan dijadikan oleh Allah. Kama karrarnahu, sebagaimana barang telah kami uraikan akan barang di dalam kitab sabar, syukur, dan kitab tawakal, kitab tawakul, dan di beberapa tempat yang berbeda-beda dari rubu'il munjiyat, dari seperempat yang menyelamatkan. Ya. Jadi na syik yang terjadi. Lheueh iradah geutanyoe, lheueh na kudrah geutanyoe, lheueh na gerak geutanyoe, terjadilah sesuatu. Nyan beutayakin lé geutanyoe, sesuatu yang terjadi nyan adalah dengan sebab dijadikan oleh Allah. Nyan. Jadi kan geutanyoe yang menjadikan. Ya, tetapi Allah yang menjadikan. Ikhtiar nyoe Allah. Hah? Hi ata geutanyoe meunoe, peue kujak, peue bèk. Nyan hi ata geutanyoe. Peue kujak, peue bèk, alah bah kujak keudéh. Nyan hi ata geutanyoe nyan. Peue kujak, peue bèk. Jak, tapiléh keu jak nyan atra Allah. Tapiléh keu hana jak nyan atra Allah. Hi piléhan geutanyoe putra cit. Peue kujak, peue bèk. Nyang keunan hi. Laén hana. Gimana? Ya, ya. Tapi bak na peue kujak, peue bèk, dudoe alah bah kujak keudéh. Nyang keunan hi ata geutanyoe. Geukheun lah ikhtiar geutanyoe. Untuk membedakan geutanyoe dengan Jabariyah. Untuk membedakan geutanyoe dengan kaum Jabariyah dan kaum Qadariyah. Hana kujak ilôn, ka geupeujak lé Allah. Nyan Jabariyah. Hana kujak lôn lé Allah, kujak keudroe, nyan Qadariyah. Ya. Ahli sunnah jak geutanyoe atra neupeugét lé Allah, tapi na pilihan bak geutanyoe. Pilihan nyan ka teugeudi-geudi lé Allah. Nyoe. Man putra cit, nyang keuh peue kujak, peue bèk, peue kutem, peue han. Nyang keuh nyan hina pilihan. Meusti hana peue kujak, peue bèk, kujak tok atau hana kujak tok. Nyan nyang na sagai. Hana pilihan nyan. Tapi peue kutem, peue han. Peue kujak, peue han. Nyang keuh nyan hi pilihan. Ya. Ikhtiar, pilihan geutanyoe. Até kheun pilihan geutanyoe, toh nyang pilihan geutanyoe. Bak jeuet tatueng jeuet han. Jeuet tatueng jeuet han. Dudoe tapiléh keu tueng, nyan soe nyang takdir? Allah. Alah hana kujak. Nyan nyang takdir hana kujak, piléh keu hana kujak soe? Allah. Oh, nan mantong surah ikhtiar. Ai meusti jak tajak. Hana sie han tajak. Nyan kan paksa. Nyan? Jak tajak. Pike-pike lé. Ya, ni nan ikhtiar geutanyoe. Lheueh tapike-pike keu tajak. Nyan soe nyang menentukan jak? Allah. Piléh geutanyoe untuk jak, siapa yang menentukan? Allah. Piléh geutanyoe untuk hana jak, soe nyang menentukan? Allah. Nyan nan, muphom pih jeuet, hana pih jeuet. Ya. Nyang ka seb nan. Am teupeugah lom nyan berarti ata geutanyoe piléh, ata teukeudi lé Allah. Berarti ka hana buet geutanyoe. Iwoe keu Jabariyah tu. Iwoe kepada pemahaman kaum Jabariyah. Jadi ahli sunnah nyan teungoh-teungoh antara mata putéh ngon mata itam. Pemahaman ahli sunnah nyan teungoh-teungoh antara mata putéh mata itam. Meugeusé uwie pemahaman Jabariyah sesat. Meugeusé uneun pemahaman Qadariyah sesat. Nyang han tateurimong 'oh nan dur. Até dur, até dur nyan dua macam tu. Ya, até hana tateurimong dur nyan, meunyoe kon rhot lam Jabariyah, ka keuh rhot dalam Qadariyah. Dua-duanya sesat. Ya. Maka meunyoe, ya, ulama-ulama di Yaman hana geuteurimong nyang debat nyan. Debat-debat nyang teuntang tauhid nyan hana geuteurimong. Ya, nah. Hah? Kan masalah diperdebatkan kepada. Ya, masalah keyakinan. Na ureuëng geutanyoe nyang teugeubeuet kitab tauhid bak sidroe syekh. Teugeudeubat nyan teugeujeuet. Geujaweueb lé syekh nyan, "Oh, nyan kon masalah diperdebatkan." Nah, nyang masalah nyan untuk teuntang meuhi, oh, ka beutôi awak Jabariyah nyoe. Ka beutôi ata salah. Jadi, meunyoe taneuk kheun ikhtiari, nyan ka makna sagai. Rot jeuet tajak, rot jeuet han. Nyan na keuseumpatan bak geutanyoe nyang pike peue kujak, peue bèk, peue kutueng, peue han, nyan keuh nyan ikhtiari. Alah bah kutueng keudeh, nyan ka tapiléh keu tueng. Soe nyang takdir piléh keu tueng? Allah deh. Alah han ék ku. Ya, nyan soe nyang takdir keu kheun han ék, keu piléh han ék? Allah cit. Ya, nah. Nyan qadariyah kudrah hamba. Segala sesuatu yang dilakukan oleh hamba adalah berdasarkan kudrah hamba, bukan ciptaan Allah. Nyang geutanyoe ahli sunnah hana kudrah bagi tanyoe hamba, tetapi nyang na kudrah yaitu kudrah Allah. Wahdaniyah pada sifat. Ya. Nyang na buet, buet Allah, hana buet geutanyoe. Teupeubuet lé geutanyoe nyan neupeugét buet bak geutanyoe lé Allah. Meunyoe Jabariyah lawan daripada Qadariyah, tidak ada kudrah hamba, tidak ada perbuatan hamba. Yang ada semuanya perbuatan Allah. Hamba itu terpaksa untuk melakukan. Nyan Jabariyah. Ya, benar. Ya, kah. Fakamalul ilmi yabqa ma'ahu ba'dal maut. Maka bermula sempurna ilmu itu kekal yang sempurna besertanya hamba sesudah mati. Wa yusiluhu ilallahi ta'ala, dan menyampaikan ianya kesempurnaan ilmu akan dia hamba kepada Allah Ta'ala. Kesempurnaan ilmu nyang keukai sampai lheueh maté teuh, dan kesempurnaan ilmulah nyang tukang peusampoe geutanyoe dekat dengan Allah Ta'ala. Fama kamalul qudrati fala, maka adapun bermula kesempurnaan kudrah itu maka tidak. Ya, kesempurnaan kudrah nyan, ya, nyan hana kekal lheueh maté teuh. Naam lahu kamalun min jihatil kudrah bil idafati ilal hal. Namun demikian, baginya hamba itu kesempurnaan dari segi kudrah dengan dibangsakan kepada ketika itu. Wahya, dan bermula dianya kudrah itu wasilah baginya hamba kepada kesempurnaan ilmu. Ya, nah. Jadi kesempurnaan kudrah tidak kekal sesudah kematian dan tidak menyampaikan kita kepada Allah Ta'ala. Akan tetapi, bagi hamba yang mempunyai kudrah bunoe, na kesempurnaan cit dari jihat, dari segi kudrah nyan dengan dibandingkan kepada hal tertentu. Kudrah nyan menjadi wasilah, menjadi sarana kepada kesempurnaan ilmu. Ya, nyan watée kesanggupan nyan menjadi wasilah kepada kesempurnaan ilmu, maka kudrah itu adalah sempurna, kesempurnaan. Ya. Contoh, kasalamati atrafihi wa quwwati yadihi lil batsyi wa rijlihi lil masyi wa hawasihi lil idrak. Fa inna hadzihil quwa alatun lil wusuli biha ila haqiqati kamalil ilmi. Seperti selamat anggota-anggotanya hamba dan kekuatan tangannya hamba untuk memukul, misalnya, batsyi, dan kekuatan kakinya hamba untuk berjalan, dan kekuatan indranya hamba untuk idrak. Maka sesungguhnya ini kekuatan-kekuatan itu alat bagi sampai dengannya kekuatan kepada hakikat kesempurnaan ilmu. Ya, bah. Karena na keukuatan bak gaki geutanyoe jeuet tajak, tajak mita ileumèe. Gara-gara tajak, tajak mita ileumèe, meurumpok ileumèe, watèe meurumpok ileumèe, ka teurumpok kamal ileumèe. Kamal ileumèe adalah kamal hakiki. Ya, jadi rot segi kudrah kesanggupan bunoe menjadi alat untuk kesempurnaan ilmu, maka kudrah itu adalah kesempurnaan. Ya, bah. Meuseu geulinyueng tanyoe hana sanggob untuk meudeungoe. Han teurumpok ileumèe. Geulinyueng tanyoe na keusanggupan untuk mendengar. Mendengar ilmu. Berarti teurumpok ilmu gara-gara kudrah nyang na bak panca indra geutanyoe. Jadi jeuet sarana terhadap kesempurnaan jih. Nyan meunan cit, meusti anggota-anggota geutanyoe hana seulamat. Hase tamita nafakah, hase tamita nafakah, hase tamita ilmu, ileumèe. Gara-gara nyang peue kheun anggota geutanyoe seulamat, meusti hase tamita nafakah, dengan nafakah nyan membantu geutanyoe untuk mendapatkan ilmu. Maka kesanggupan itu ada kesempurnaan, tapi bila ditinjau kepada yang lain, bukan dirinya. Nyang kesempurnaan nyan fil hal. Nyang keu watèe nyan, watèe tapakèk kesanggupan nyan untuk sarana ka sempurna ileumèe. Nyang keu watèe nyan, kan kesempurnaan sampai keudeh lheueh maté. Nyan ban. Wa qad yahtaju fi istifai hadhil quwa ilal qudrati bil mal wal jah li tawassuli bihi ilal mat'am wal masyrab wal malbas wal maskan. Dan terkadang-kadang berhajat ia seseorang pada menyempurnakan ini kekuatan-kekuatan kepada kesanggupan dengan harta dan dengan kedudukan, karena untuk sampai dengannya tiap-tiap harta dan kedudukan kepada makanan dan minuman dan pakaian dan tempat tinggal. Kekuatan-kekuatan bunoe, kekuatan atraf, kekuatan jaroe, gaki dan hawas nyan. Kadang-kadang beuna kekuatan dengan harta. Beuna kekuatan jah baru meurumpok kekuatan jih. Untuk sempurna ini quwa, ini kekuatan. Ho berhajat kepada kudrah bil mal wal jah. Tujuan daripada mal dan jah nyang kuah kudrah dengan harta dan jah keupeue? Mangat na makanan, mangat na minuman, mangat na pakaian, mangat na teumpat. Ya, watèe kana makanan, ka ék bunoe ih jak mita kamal ileumèe. Ya, na pakaian atau na teumpat tinggal teuh. Wa dzalika ila qadrin ma'lumin, dan bermula yang demikian itu, itu hingga kadar yang dimaklumkan. Miseu mat'am bunoe nyan hana meucéh beuna gudang makanan. Hana meucéh beuna gudang makanan. Sai kana peue pajoh mantong, nyan ka jeuet. Nyan berarti nyoe sarana jih. Meunan cit pakaian. Fa illam yasta'milhu lil wusuli bihi ila ma'rifati jalalillah fala khaira fi albatata. Maka jika hana ipakèk ianya hamba akan dianya, akan dianya harta dan jah bunoe, untuk sampai dengannya harta dan jah kepada makrifah Allah Taala, fala khaira fi, maka tidak ada kebaikan padanya tiap-tiap harta dan jah albatata sekali-kali. Illa min haitsul ladzatil haliyati allati tanqadi alal qurbi. Melainkan min haitsul ladzatu, dari segi kelazatan, al haliyatu, yang dibangsakan kepada ketika itu. Lazat alladzi, yang berlalu, yang lazat alal qurbi, di ateueh hampir. Jadi meunyoe kekuatan harta, kekuatan jah nyan kon tamanfaatkan untuk makrifah Allah, nyan berarti hana kebaikan sama sekali nan. Nyang na putra cit nyang keu lazat haliyah sagai. Ya, rasa lazat bak watèe nyan yang sebentar lagi akan berlalu kelazatannya. Nyan, bah. Wa man dhanna dzalika kamalan faqad jahala, dan bermula siman yang menyangka ya man akan yang demikian akan kesempurnaan, faqad jahala, maka sungguh jahé ya man. Ya, meunyoe ureuëng, ya, kesanggupan-kesanggupan dengan harta dan jah bunoe, watée hana geupakée kepada makrifah Allah Taala, geuanggap nyan sebagai kesempurnaan, nyan adalah kebodohan. Nun. Ya, bah. Fal khalqu aktsaruhum halikuna fi ghamrati hadzal jahli. Maka bermula makhluk itu, bermula kebanyakan makhluk itu yang binasalah mereka itu di dalam kedalaman ini kebodohan. Ramé that makhluk yang binasa ke dalam jahé yang dalamnya. Lhok that jahé. Fa innahum yadhunnuna, maka sesungguhnya makhluk, kebanyakan makhluk itu menyangka oleh mereka itu annal qudrata alal ajsadi biqahril hismati wa ala a'yanil amwali bi si'atil ghina wa ala ta'dhimil qulubi bi si'atil jah kamalun. Putra sangka akan bahwa sungguh kudrah di ateueh segala tuboh-tuboh manusia dengan paksaan kemarahan, dan di ateueh harta in-in harta dengan luwah kekayaan, ya, dan kesanggupan di ateueh takzim segala até-até dengan luwahnya kedudukan, itu kesempurnaan. Ya, jadi ramé that manusia, nyang disangka nyan adalah kudrah di ateueh mampu memaksakan tuboh ureuëng laén, lheueh nyan menguasai harta, menguasai harta ureuëng laén, nyan geuanggap kamal, kamal. Ya, nyan ramé manusia. Karena ramé nyang anggap nyan kesempurnaan, maka ramélah manusia yang binasa di dalam kedalamannya bodoh. Falamma i'taqadu dzalika ahabbuhu, walamma ahabbuhu talabuhu, walamma talabuhu syaghalu bihi wa tahalaku alaihi. Fanasau al-kamalal haqiqiyya alladzi yujibul qurba minallahi ta'ala wa min malaikatihi, wa huwal ilmu wal hurriyatu. Ya, ban. Maka manakala meyakini oleh mereka itu manusia akan demikian. Demikian pun, demikian kudrah di ateueh tuboh gob, kudrah di ateueh memiliki até gob, kudrah di ateueh meupeuluah kekayaan, geuanggap nyan kesempurnaan. Ahabbuhu, niscaya dicintai oleh mereka itu akannya demikian. Ka galak katanya. Walamma ahabbuhu talabuhu, dan manakala mencintai oleh mereka itu akannya, ya, kamal bunoe nyang disangka, niscaya dituntut oleh mereka itu akannya kesempurnaan. Walamma talabuhu, dan manakala menuntut oleh mereka itu akannya kesempurnaan, niscaya sibuklah mereka itu dengannya kesempurnaan. Wa tahalaku, dan binasalah mereka itu di ateuehnya kebinasaan. Fanasau, maka melupakan oleh mereka itu akan sempurna yang hakiki, yang mewajibkan sempurna, alladzi, yang mewajibkan ianya sempurna yang hakiki akan kedekatan daripada Allah Taala dan daripada malaikatnya Allah. Dan bermula dianya kesempurnaan yang hakiki itu ilmu dan kemerdekaan. Ya. Jadi, watée ka anggap atra jih bunoe nyan sempurna, ya, galak geuh, até galak ka geumita, até ka geumita ka geusibok ngon atra nyan. Ya, binasa gara-gara atra nyan. Hana geureumpok mita kesempurnaan yang hakiki, yang mewajibkan seseorang yang mempunyai kesempurnaan yang hakiki itu dekat dengan Allah. Teuh kesempurnaan yang hakiki, yaitu ilmu dan kemerdekaan. Ya, nyang gét payah mita merdeka. Ya, kan? Kesempurnaan yang hakiki. Ya. Jiwa beumerdeka. Nyan bah. Kaji, ya. Wallahu a'lam bishawab. Ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad.